ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni, April shata 8 ya, laban hpang 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata, Rada rum hpang 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yu ngwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti nga ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika, daw kaba 24, kaji 13 kaw na 35. Dai shani e, shanhte hta na marai lahkawng gaw, Yerusalem mare kaw nna teng 7 tsan ai Emau kahtawng de sa wa ma ai. Byin mabyin lam ni hpe e shada da mung jahta hkat nga ma ai. Shing rai, shan shada mung jahta tsun hkat let sa wa nga ma yang, Yesu hkum nan sit sa wa nna, shanhte rau hkawm sa wa ai. Rai timung, shi hpe n chye matsing mu ga, shan a myi gaw shingdang magap da nna, myi lale hkrum nga ma ai. Shi shan hpe san ai gaw, Nan hkawm sa wa let, shada tsun jahta hkat ai lam gaw hpa lam rai ta? ngu nna san wu ai. Shan gaw myi man sum, myit n-gun daw let hkring sap nga ma ai. Shaloi, dai yan hta na, Hka-upa ngu ai wa shi hpe htan let tsun ai gaw, Nang gaw Yerusalem e sa nga ai wa rai nga ninglen, ya hte laman e sha dai kaw byin lai mat wa sai lam ni hpe n chye ai gaw, nang hkrai sha n rai a ni? ngu wu ai. Dai rai nna, shi shan hpe e, Hpa lam ni wa rai ta? ngu san yang, shan tsun ai gaw, Nazaret mare na Yesu hta byin ai lam ni rai nga ai. Dai wa gaw Karai Kasang a man e mung, masha yawng a man e mung, matut magam atsam hte, mungga atsam hte mung, atsam rawng ai myihtoi wa rai nga ai. Anhte a jau kaba ni hte up hkang ai du sadang ni gaw shi hpe ap kau nna, si dam dawdan nhtawm, wudang hta jen sat kau manu ai. Anhte chyawm gaw, shi nan Israela amyu hpe hkye shaw la na wa re, ngu myit mada ga ai re. Shing rai, dai lam ni byin ai gaw, dai ni 3 ya pyi du sai. Dai hta kaga, anhte uhpung hta na, numsha nkau mi anhte hpe sa shamau mi ai. Shanhte lup de jau jau sa yu ma ai. Shi a moi mang hpe n mu jang, shanhte bai wa nna, shi hkrung nga ai ngu nna ndau shana tsun ai. Lamu kasa ni dan pru ai shingran hpe mu ma ai lam, wa tsun shana mi ai. Dai shaloi, anhte hte rau nga ai ni nkau mi mung lup de sa yu ma ai. Numsha ni tsun ai hte maren mu ma ai. Shi hpe chyawm gaw, shanhte n mu ma ai da, ngu nna shi hpe tsun dan ma ai. Shaloi shi shan hpe tsun ai gaw, Hpaji n rawng ai ni e, byin sai lam ni hpe chye na ai lam, dai daram lanyan taw ma ai i? Nanhte myihtoi ni htawn tsun ai ga mahkra hpe n kam myit dai. Meshiya gaw shing re ai nni nhkri lam ni hpe hkam la nna, shi a hpung shingkang hta shang ning ai na re ai, n rai ni? ngu wu ai. Shing nga tsun nhtawm, Mawshe ga da ai laika ni kaw na tsun hpang nna, myihtoi ni yawng a laika ni hta shi hpe sha-ang ai Chyum laika yawng a ga lachyum shan hpe tsun hpaw dan wu ai. Ya dai yan sa wa ai kahtawng de shanhte du magang yang, shi gaw lai hkawm sa mat wa na zawn rai nga ai. Dai rai nna, shan gaw shi hpe e akroi anoi hpyi lajin ma ai gaw, Anhte rau naw shang hkring nga ga, jan du sai, nsin mung sin wa sai, ngu ma ai. Dai majaw, dai yan hte rau manam na sa wa ai. Dai shaloi shan hte rau shagu grup dung nga yang, shi muk hpe la nna, shaman ga tsun nhtawm, ahkyep lep di nna, dai yan hpe jaw wu ai. Shaloi shan a myi hpaw mat nna, Yesu re ai hpe chye ma ai. Shi chyawm gaw, shan kaw na mamat wu ai. Dai shaloi shan shada da tsun ai gaw, Lam e anhte ga tsun shaga nna, Chyum laika ni a ga lachyum ni hpe e tsun hpaw dan mi ai shaloi, an a myit masin hta myit nzim kabu htuhtak nga mali ai, n rai ni? nga nna tsun ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape lahkawng Emau mare de sa wa yang, byin ai lam ni hpe na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw ahkyak ai, laklai ai chyum mungga nan rai nga ai. Hkristan prat ting hpe tsun dan ai nan e, Emau mare gaw Jerusalem kaw na mai 7 tsan ai shara re. Dai Emau mare de sa wa ai kasa lahkawng yan gaw, lam lapran e Madu Yesu hte hkrum nna, rau hkawm sa wa ai mahkrum madup a majaw, shanhte sa mayu ai shara kaw nna bai nhtang wa nna, Jerusalem mare de bai wa ma ai. Shing rai, Emau de sa ai hkrunlam na mabyin ni hpe e kasa ni hpe bai sa tsun dan ai. Madu Yesu gaw shan lahkawng hte rau bu hkawm sa ai lam, chyum mungga a lam tsun dan ai. bai hkring sa ai shara kaw muk ga dan ai shaloi e, Madu Yesu re ai lam chye mat nna, kajawng ai lam tsun dan nga ai. Shing rai, ndai kasa yan gaw, kadai re mung n chye ai jasam hpe e matsan dum ai hte daw jau ai zawn, anhte mung kaji kadun yak hkak jam jau ai ni hpe daw jau ra nga ga ai. Dai gaw Madu Yesu ra sharawng ai lam nan re. Ndai Emau hkrun lam ma mahkrum madup hpe misa hkungga hte shingdaw da nga ai re. Lam lapran hta Madu Yesu hte rau hkrum ai. Ndai misa hta galaw sa wa ai ginlam ni mahkra hpang jahtum e chyoi pra hkum hpe e hkam la ai lam ni yawng gaw, anhte a wenyi n-gun lu la nna, Madu Yesu a tsawra ai simsa lam de seng ai magam lam ni hpe e anhte bai matut galaw lu hkra shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak hkunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam hte seng ai machye machyang hpe tsun jahta hkaja la na lamang hta gaw, tinang a sin hpe tsawra let, sadi sahka la chye ga ngu tsun shadum ya mayu ai. Hpa majaw ta nga yang, hkumhkrang a matu ahkyak ai shara hta bungli galaw ya taw nga ai sin hpe n chye tsawra ai rai yang, hkumhkrang hkam kaja lam hta hkra machyi wa na gaw teng sha rai nga ai. Tsa grai law lu ai masha ni chyu sha, sin hkra machyi, sin ana byin ai n rai nga ai. Tinang a sin hpe n chye tsawra ai majaw, sadi sahka lam n galaw ya ai, sin hpe hkring sa la na aten n nga hkra rai, ladu lai, bungli galaw shangun taw ai rai yang mung, sin hkra machyi hten za wa ai. Sin hkam kaja taw ai rai yang she, hkumhkrang ting hta hkam kaja ai hku bungli galaw taw na rai nga ai. Hkumhkrang n-gun hpring na, sai shan kaja nna, hpyi ni hkam kaja tsawm taw na, lusha rin kaja na, hkumhkrang kraw kata e rawng taw ai gung labu maza ni hpe mung, lawan ai hku shapraw kau lu na rai nga ai. Sin hpe n chye tsawra, n chye matsan dum nna, ladu lai bungli galaw shangun taw rai yang, masha gaw n hkam ja ai de yawng nna, pup ba wa na, ali ahti nga wa ai, kan nga n pyaw ai hte, hkumhkrang hta shi hte shi lit la bungli galaw ai lam ni, lanyan kau ngwi wa ai, ana kumla hkam sha hpang wa na ra ai. Dai rai majaw, tinang a sin hkam kaja hkra, gara hku sadi sahka rai, aku gawn la chye ra na lam hpe, dai ni kalang ni bai tsun shadum ya mayu ai. Nambat langai, sin hpe hkring sa ten jaw na ra ai. Lahta e tsun sai hte maren, sin gaw hkumhkrang a matu ahkyak ai bungli langai rai nga ai, gung maza ni hpe jen jasan shapraw kau ya ai magam hpe aten hte galaw ya taw nga ai re. Dai re majaw, sin hpe bungli grau law shangun ai, tsa grai law lu ai, jumdwi law ai dwi hpa ntsin grai law lu ai lam ni hpe shayawm ra ai hte, n ra ang ai sha, tsi lu tsi sha re lam ni hpe koi yen sadi ya na ra nga ai. Dai lam ni hpe bat mi daram sadi sahka rai shayawm kau dat ai rai yang, sin hpe bai hkam kaja shangun lu ai. Nambat lahkawng, hka dat hpring na ra ai. Masha langai hkam kaja lu na matu, hka dat hpring na mung, grai ahkyak ai hta lawm ai hpe anhte chye nga ga ai. Sin a matu mung, hka gaw grai ahkyak la nga ai re. Hka hpe shadang hpring tup lu ya ai rai yang, sin gaw sai hta lawm ai maza ni hpe grau nna jen jasan kau ya lu ai. Malu masha hte tsi ni kaw na lawm wa ai gung maza ni hpe mung, grau n-gun dat kashin jasan jen kau ya lu ai. Dai majaw, hka dat hpring nga na matu, yu maya hka lu ya na kaja ai zawn, jumdwi n lawm ai shingra namsi ntsin ni lu ya na kaja ai. Nambat masum, sin a matu sha ya na kaja ai malu masha hpan manga nga nga ai. Dai malu masha hpan ni gaw, shakau hpraw, shanam, sit ai namlaw namlap ni, ja magaw si hte beri si zawn re ai antioxidant law rawng ai namsi namsaw ni rai nga ai. Dai malu masha ni gaw, bum ai hpe shayawm jasip ya lu nna, sau shajan ni hpe jahten shatsai ya taw ai sin hpe karum ya lu ai. Dai re majaw, shat mai ni hta shakau hpraw hte shanam bang sha na, sit ai namlaw namlap ni lawm hkra, shadu sha rai nna, tinang a sin hpe hkam kaja hkra tawn da na ra ga ai. Nambat mali, hkumhkrang shamu shamat lam galaw na mung ra ai. Hkam kaja ai masha langai rai nga na matu, hkumhkrang shamu shamat lam galaw ya na mung, grai nan ahkyak nga ai re. Dai re majaw, hkamja lam a matu, tinang lu galaw mai na, lama ma hpe n law htum, lani mi manit 15 dang, aten jaw nna galaw ya ai gaw, sai hkawm kayin ai hpe kaja shangun nna, sin hta sau shajan ni majaw rawng ai hpe shayawm kau ya lu ai. Dai re majaw, hpa n chye galaw rai yang pyi, lam hkawm ya ga, teng sha akyu hkam la lu na re. Hkumhkrang yawng ting shamu shamat lam galaw ya taw ai rai yang, sin mung grau nna hkam kaja nga na ra ai. Nambat manga, yup hkring sa ai hte tsi la ra ai. Hkam kaja na matu, yup hkring sa ten mung ahkyak ai hta lawm ai hpe chye nga ga ai hte maren, masha yup hkring sa taw ai ten hta she, sin mung shi hkrai shi bai sharai la nga ai re. Dai re majaw, yup hkring sa ten hpe atang ahpa hku n mai di ga ai. Shana yup ten grai hpang hkrat ai, yup tung lai aten du hkra, n yup ai sha, internet line lang, phone kajam taw ai rai yang, sin gaw shi hkrai bai arai la na aten n nga sai re majaw, yup tung garai n lai shi yang, yup pyaw hkra yup na ra ai. Yawm tik hkying 37 yup hkring sa ya na ra ai. Shaloi she, bungli ba taw sai sin mung bai arai la lu nna, hkam kaja nga na rai nga ai. Tsawra ai shiga madat ni, anhte kadai mung n hkring n sa bungli galaw taw ai rai yang, pu ba chye ga ai. Hkring sa la na aten n nga hkra rai, bungli galaw ra jang, machyi makaw byin wa na aloi sha rai nga ga ai. Dai hte maren, sin gaw hkumhkrang hta pu ba ra dik ai bungli hpe galaw ya taw ai re. Hkring sa ten n nga hkra, sin hpe shangun sha taw ai rai jang, pu ba nna bungli galaw hkring mat na ra ai. Sin bungli n lu galaw mat jang, anhte a hkumhkrang hkam kaja lam hta hkra machyi ningra wa na sha rai nga ai. Dai re majaw, tinang a sin hpe matsan dum chye ga, tsawra chye ga, sin hkam kaja nga lu na matu, hka dat hpring hkra lu ya nga ga, shani shagu shamu shamat lam galaw ya ga, san seng nna hkam kaja lam hte htuk ai malu masha ni hpe grau law sha nna, yup hkring sa ten atsawm jaw rai, tinang a sin hkam kaja hkra galaw ya nga ga, tinang a sin hpe tsawra aku ya chye rai yang, sin mung nang hpe hkam kaja asak galu hkra bai gawn lajang nna, hkam kaja shangun na ra ai ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Putao u ginra hta e, dumsu nga ni ana byin nna, si hkrum ai lam ni byin nga ai shiga. Jinghpaw Mungdaw Putao u muklum hte e, muklum makau hta nga ai mare buga ni hta e, ndai aten ni hta e, dumsu ni machyi nna, si hkrum ai lam ni nga ai nga nna, buga masha ni tsun ai lam hpe e, Kachin News shi laika hku nna chye lu ai. Lai wa sai March shata kaw nna Putao u muklum ntsa nga ai lawk ni hte e, muklum hte ni ai mare buga ni hta e, dumsu nga ni, si hkrum ai lam matut manoi byin nga ai lam, buga masha ni tsun ai hku nna chye lu ai. Lai wa sai bat 7 daram kaw nna, Kawng Kahtawng lawk hta e dumsu langai si ai, dai hpang Hkyinhpang maga mung langai bai si ai, dai ngut ai hpang Tuktan maga de ma langai si ai, dumsu ni machyi nna si ai kun, hpa majaw si ai kun gaw n chye lam mung chye lu ai. Buga masha ni tsun ai hta, Putao muklum ntsa na Kawng Kahtawng hte Tuktan lawk ni hta gaw dumsu ni si hkrum ai lam nga nna, Hkyinhpan hte Shupali maga de mung dumsu ni si ai lam, ndai lapran si ai dumsu nga manga hta n-ga si ai lam mung chye lu ai. Si hkrum ai dumsu ni gaw ana nga ai, nkau si ai dumsu ni nga yang, maitsan maga ni di nna ana byin ai majaw, kan ni hta mung ana byin ai, shat n sha lu ai majaw, lasi agrawm nna si ai lam mung nga ai. Ya na zawn, dumsu nga ni matut manoi si hkrum taw nga ai majaw, muklum ntsa nga ai nkau lusha seng ni gaw, dumsu shan hpe e n dut taw nga ai lam mung chye lu ai. Dai hta sha n-ga, nkau dumsu madu ni gaw ana byin ai dumsu ni hpe sat nna, shawai na shan manu hta shayawm nna, lawk hkan e hkan dut taw nga ai lam mung chye lu ai. Shawoi na hku nga yang gaw, dumsu shan joi mi mun mali nga ai rai timung, ya ten hta gaw, dumsu ni machyi ai majaw kun shana hkan nga yang, sa dut ai. Joi mi mun hkawng, mun hkawng jan rau dut taw nga ai. Pudau ginra hta shawng de dumsu ni ya na zawn rai nna, sawng ai hku nna si hkrum ai lam n nga ai daram rai timung, ya hka shi hka nawng ni hkan e ja htu shapraw ai lam kaba hku galaw taw nga ai hpang, dumsu nga ni shaning shagu ngu na daram sawng ai hku nna si hkrum taw nga ai lam mung chye lu ai. Masha ni tsun ai gaw, ja htu ai lam ni law wa ai majaw, ja kayin ai shaloi la ai pada ni gaw hka shi de shang wa nna, dai hka shi hpe lu ai dumsu ni gaw dai zawn byin ai lam hpe rai tsawm ai nga ai. Shawng shaning 2, 3 ning hta mung, dumsu nga ni machyi ai lam nga ai. Rai timung, grai law hkra gaw n si ai. Ya nga yang, muklum makau grup grup hta e ja htu ai lam ni nga ai zawn, dumsu nga ni mung, shaning shagu ngu na daram si hkrum ai lam, bugam sha ni tsun ai hku nna chye lu ai. Ya ten hta Pudau muklum, hka-ang, Namhtoi hka, Sanghkawng hka, Majaw wa hka sha n-ga, mare buga makau hta lui taw nga ai hka ni hta mung, buga dumsu ni sa lu ai majaw, dai hka shi ni a hka hku daw maga de e ja htu sha nga ai rai nga ai. Lai wa sai 2023 ning hpang maga de kaw nna, Pudau ginra hta e shaning shagu dumsu 30 lahta si hkrum ai hte ana byin ai lam ni nga ai nga nna, buga masha ni tsun ai hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Labang Doi Wam mahkawn dai, Mali N Mai Wa Lawng ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Miwa mung Janghkawng kaw kunding hku de nga ai Ningsin Wa Bawk Nu hte kahkri kanam ni, nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, RVA kaw magam gun nga ai Wa Jau hte Mama, sara sarama ni hte shiga madat nga ai nu wa myit su ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau asai Tamune mare kaw shanu nga ai Vincent Muihaw Alung kaw nna, Miwa mungdan de kunding hku de mat ai Wunpawng amyu sha ni, kanau kana ni, du nga ai shara hta tinang a kunding hku kata, sasana magam galaw nga lu mu ga, myit dum let kyu hpyi karum ya dat ai hte, Kutkai jau asai Mawhan kaw shanu nga ai Nuba Jang Maw Mase, ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, kashu kasha ni hpe aten na na tengman dinghpring ai lam matsun madun ya nga lu u ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sabung jau asai Banghkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, myit dum nga ai dwi la Mahtu Yawng hte adwi yan ngwipyaw hkam kaja, asak galu nga mu ga ngu, ngai kashu du nga ai shara kaw na myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan kaw nna, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai 2019 ning kaw nna, 2022 ning du hkra, Manmaw Tingling Jak rung hta, rau sha magam bungli galaw lai wa sai manang ni hpe, grai marit myit dum shingran ai hte, manang ni yawng du nga ai shara hta, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte, magam bungli hpe gun hpai shakut awng dang lu mu ga ngu, marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Ja Seng Pan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Mali N Mai Wa Lawng ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944551477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnem lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.